ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam alihi wa nisaihi wa dzurriyyatihi wa sahabatihi wa jami'i ihwanihi min anbiya'i wa malaikatil muqarrabin wa yata'ala Rasulullah ajma'in bi tabi'in la yawti ya ila yawmi kaidin nama ila saya ya jami'a wa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Ini kitab Arba'in Nawawi. Arba'in Nawawiyah ini barokah sekali, populer sekali. Sudah diterjemahkan ke berbagai bahasa di dunia, diulangno berbanyak sekali sekolahan-sekolahan, pesantren-pesantren. Barokah Imam Nawawi. Imam Nawawi itu salah seorang ulama dari Syria, dari Nawa. Nawa itu daerah dekat sekali dengan Damaskus, ibu kota Syria. Nawa, makanya Nawawi itu dari tempat itu. Ini sakurun hampir sekurun dengan Imam Busairi segala macam, karena beliau lahir tahun 1222, dan wafat 1233. Jadi umur beliau itu hanya 45 tahun. Ini barokahnya umurnya Imam Nawawi itu, umurnya 45. 45, tapi karangannya luar biasa banyaknya, termasuk yang kecil tapi sangat disenangi oleh semua orang, itu Arba'in Nawawi. Beliau sendiri asmane Yahya bin Syaraf, dijuluki Syarafuddin, Muhyiddin, banyaklah, karena dia yang ngurip-ngurip agama, karena banyak kitab-kitabnya dan hadis dan lain sebagainya. Kunyahe, wong Arab mesti duwe kunyah, dan itu nama panggilan kebanggaan. Kunyahe Abu Zakaria. Jadi Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi rahimahullah. Iki tanggo wiridan hendak Ramadan mulai entah piro bekedat tahun. Jadi wiridan itu Ramadan itu bar subuh burdah, pada asar Riyad Arba'in Nawawi. Wiridan. Jadi orang-orang yang ngaji bareng ya tak waca. Bisa diwiridan oleh barokah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mergo itu hadis-hadis yang dimuat di sini adalah hadis yang sudah ditintingi oleh Imam Nawawi. Dan beliau menulis ini di masjid yang terkenal. Sayang sekali sekarang digempur oleh orang-orang gila. Masjid bagus sekali di Damaskus, itu ada semacam menara, dia selalu di situ untuk nulis setiap hadis itu. Kalau nulis itu setiap hadis, sholat dulu, nulis hadis, nulis. Jadi tidak punya kegiatan, tidak punya pekerjaan kecuali nulis di masjid untuk ngurip-ngurip agama. Makanya julukannya Muhyiddin. Ya. Nanti kita lihat semua hadis pilihan beliau di Arba'in ini 40 lebih sedikit ini, semuanya adalah hadis-hadis pokok. Hadis-hadis pokok itu kalau dijabarkan iso tekan dindi. Hadis pokok. Kono apal iki 40 iki. Wis sudah. Wes ustaz-ustaz kalah kabeh. Mbok ngamalno dhewe, mbok pidatokno wis rantai-rantai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ahlakihi. Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah utahe sekae puji iku lillahi kagungane Gusti Allah rabbil alamin kang mengirani alam kabeh. Qayyumis samawati kang jenengi pira-pira langit wal ardi lan bumi-bumi. Mudabbiril khalaiqi ajmain sing ngatur makhluk-makhluk iki ajmaina ale sekabehane. Ba'ithir rusul sing ngutus para utusan shalawatuhu wa salamu alaihim muga-muga uga rubane Gusti Allah taala lan salamu lan keselamataane muga tetep alaihim ing atase para rusul ngutus para utusan mau ilal mukallafin maring wong-wong sing mukallaf iku sing duwe akal li hidayatihim kanggo nuduhake mukallafin wa bayani syara'id dini lan jelasake syariat-syariate agama bidalaili kelawan dalil-dalil al-qat'iyati sing qat'i dalil yang pasti tidak terbantahkan wa wadhihatil barahini lan cetha-cethane bukti-bukti ahmaduhu ngalembono sapa ingsun ing Allah ala jami'i ni'amihi ing atase sekabehane nikmat-nikmate Allah wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah al-mazida ing tambahan min fadlihi saking kanugrahane Allah wa karamihi lan kemurahane Allah wa asyhadu an la ilaha illallah nyekseni sapa ingsun an ing setune kelakuan la ilaha ora ana pangeran sinembah illallah kejaba Gusti Allah al wahidul qahar zat kang maha siji al qahar kang maha perkasa al karimu kang maha murah al ghafaru kang akeh pangapurane wa asyhadu an nyekseni sapa ingsun anna sayyidana setune pemimpin kita Muhammadan ya Kanjeng Nabi Muhammad iku abdu kaulane Allah wa rasuluhu lan utusane Allah wa habibuhu lan kekasih Allah wa khaliluhu lan kecintaane Allah afdhalul makhluqin luweh utama-utamane pira-pira makhluk al mukarrami kang dimulyakake bil Qur'anil aziz kelawan Quran sing mulya al mu'jizatil mustamirrati sing merupakan mukjizat sing berlangsung terus ala ta'aqubis sinin ing atase bergonta-gantine tahun-tahun berulang-ulangnya tahun sampai sekarang wa bis sunanil mustanirah dan kelawan sunnah-sunnah contoh-contoh perilaku al mustanirati sing menyinari lil mustarsidin kedue mustarsidin wong sing kepengin untuk bener kepengin petunjuk al mahsusi bi jawami'il kalim kang diistimewai bi jawami'il kalim kelawan jamek-jameke kalim jami' kalim itu ana ucapan itu wong pidato nganti 1 jam isine mak celkutik soal wajib sembahyang ana sing arep cerita sesuatu ngomongnya mok sithik wong gak paham kabeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan yang namanya jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim itu kalau bicara mencakup. Bicaranya tidak banyak tapi isinya banyak sekali. Jawami'ul kalim. Begitu bicara semua yang dibicarakan tercakup dalam pembicaraan itu semua. Nanti ya, contoh-contohnya akan banyak. Dawuh-dawuh Kanjeng Nabi yang jami'ul kalim, yang cekak, bahasa Jawanya cekak, aus. Sedikit tapi bernas. Ini ditakoi oleh sahabat sesuatu yang kelihatannya jawabannya akan panjang lebar, ternyata oleh Kanjeng Nabi hanya dijawab sedikit tapi sudah mencakup semua yang diinginkan penanya. Iku jawami'ul kalim. Kekhususannya, keistimewaannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa samahatid din. Lan samahatid din. Samah itu jadi agama yang diasta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam di akhir zaman itu agama yang mudah, samah itu longgar, mudah. Longgar, mudah, tidak berat. Kalau terasa berat itu mesti wong goblok yang memberat-beratkan agama. Kalau agama itu samah. Kemudian zaman Nabi Musa itu apa yang kena najis harus dihilangkan. Nek kena klambi ya kudu mbok rowaki, gunting klambi. Kena najis terus ya klambimu rowak-rawek. Gunting kene gunting. Kena kulit aja ngantek, karena kulit kulitmu kudu mbok kerok. Itu berat.
di kita agama yang diasal Kanjeng Nabi Muhammad, tinggal dicuci aja. Penak. Dan samahahnya itu terdapat dalam firman-Nya Allah yang ngutus beliau, ittaqullah mastata'tum. Ittaqullah mastata'tum itu dawuh Gusti Allah. Anehnya itu ini jarang sekali, bahkan saya belum pernah dengar ada khotib Jum'ah yang baca ittaqullah mastata'tum, enggak pernah. Yang dibaca mesti ittaqullah haqqa tuqatih. Jadi lebih galak dibanding Gusti Allah. Ittaqullah mastata'tum, takwalah kamu semampumu. Bahkan banyak ulama yang mengatakan yang menganut mazhab nasih mansukh mengatakan ittaqullah mastata'tum ini menasih ittaqullah haqqa tuqatih. Anehnya itu ya apa khotib-khotib itu yang dipakai yang ittaqullah haqqa tuqatih. Mungkin karena khawatirnya orang-orang tidak takwa-takwa itu. Malah ada khotib yang wajib lagi nek nerjemahno ittaqullah haqqa tuqatih. Takwalah kalian semua dengan sungguh-sungguh takwa. Awas kalau tidak. Ngono-ngono barang. Dikai awas barang. Adalah Allah dawuh ittaqullaha mastata'tum. Takwalah semampu. Karena itu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sabdanya juga senada dengan itu. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Kalau aku perintahkan kamu sesuatu, kerjakan semampumu. Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Jadi tidak ada mengada-adakan. Oh saya tidak bisa terus dibisa-bisakan, tidak ada. Ya saya sholat bisanya cuma Fatihah, ya Fatihah saja. Yang lainnya tidak usah. Banyak orang yang tidak sholat itu disangka sholat itu sulit. Padahal tidak. Mau aku di konco itu orang sholat alasannya mergo isane mau Fatihah tok. Loh. Aku loh. Sampeyan gimana? Sholat itu wacanane yo Fatihah tok iku. Enggak iya toh Kiai. Kok enggak iya, mbok undang Kiai mbok enggak iya berarti kamu enggak pati percaya. Nek enggak percaya kamu tanyakan yang lain-lain ya Kiai di mana-mana. Salat itu ya Fatihah itu. Lah itu kok saya lihat yang pada salat itu kok kalau rukuk ummi, kalau sujud ummi. Lah kamu mau ummi juga boleh dari aku. Lah apa yang saya ummi kan? Lah ono apa ora sing mbok ummikno. Nek gak ono ya rasa ummi, wong sing ummi kok ono sing diummikno. Sampai enggak salat. Nah kita kadang-kadang yang balik itu nerangno itu pokoknya kudu sholat enggak sholat jahanam itu ada dijelaskan kemudahannya supaya orang yang merasa sulit itu mau sholat. Enggak bisa berdiri duduk, enggak bisa duduk tiduran sakmi enggak bisa. Ya amal itu kebiasaan. Paling enak agama kita paling enak sekali. Gampang tapi ojo dianggap ojo kemampang. Wong kuwi gampang. Wis gampang, Bang. Poso lunga adoh ngorong mokak nanti diganti di lain waktu kan enak. Nek biasanya sembahyang duhur 4 rakaat, sembahyang asar 4 rakaat lunga adoh wah ini kesel kabeh ini wes kayak korting 2 rakaat malah iso dikumpulno jamak kosor wes enake ra karuan. Mulane Kanjeng Nabi sampai bersabda innad dina yusrun wala yusaddad dinu illa ghalaba. Innad din bukan ad-dinu yusrun tapi innad dina pakai inna itu taukid. Nek ad-dinu yusrun itu hanya agama itu mudah, tapi ini innad dina yusrun sungguh agama itu mudah. Ini Kanjeng Nabi bukan ngarang sendiri kan, ini Allah yang perintah. Allah sendiri dawuhke yuridullahu bikumul yusra. Orang mandek pun tidak berhenti di situ, tapi ada terusannya. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Tahu juga. Tuhan menghendaki kamu gampang dan tidak menghendaki kamu sulit. Itu kan sepal-palan gampang itu. Yuridullahu bikumul yusra. Ada lagi dawuh wa ma ja'alallahu fid dini min haraj. Tuhan tidak bikin dalam agama ini kesulitan. Agama sampah. Karena intinya dalam agama ini bagaimana kita tunduk kepada Allah secara ikhlas, ya. Bukan kuantitatif tapi kualitatif. Orang umroh saben tahun tetapi orang madhep ning Gusti Allah juga bisa. Karena saiki pemandangan itu banyak yang mengalihkan pandangan kita dari madhep Gusti Allah. Ning Mekah itu saiki kayak Las Vegas yang tempat ibadah
mau Ka'bah tok sekitarnya Masjidil Haram, kiri kanan udah mall-mall, tidak karu-karuan itu. Nah, tergantung orangnya. Shalawatullah wa salamuhu alaih. Muga-muga selawate Allah wa salamuhu lan salame Allah. Muga tetep alaihi ing atase Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairin nabiyyin lan ing atase sekabehane nabi-nabi wal mursalin lan utusan-utusan wa ali kullin lan keluargane masing-masing nabi itu. Wa sairis sholihin lan sekabehane wong-wong sing saleh-saleh. Amma ba'du faqat rawayna mongko teman-teman riwayatna sapa ingsun an Ali bin Abi Thalibin saking sahabat Ali bin Abi Thalib wa Abdullah bin Mas'udin Abdullah bin Mas'ud wa Mu'adz bin Jabal dan Mu'adz bin Jabal wa Abi Darda lan Abi Darda wa Ibnu Umar lan Ibnu Umar wa Ibnu Abbas lan Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas wa Anas bin Malik lan Anas bin Malik wa Abi Hurairah lan Abu Hurairah wa Abi Sa'idin Al-Khudri. Wah iki tokoh-tokoh sahabat kabeh mulai Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud iki sing gawene nderekake Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, gawakno trompahe Kanjeng Nabi. Mu'adz bin Jabal sing tau diutus dari delegasi ini Kanjeng Rasul ning Yaman. Abu Darda, Abdullah bin Umar, orang cendekiawan muda pada zamannya. Abdullah bin Umar itu putrane sahabat Umar bin Khattab yang luar biasa ngalim. Abdullah bin Abbas, putrane sahabat Abbas yang juga muda juga ngalim, ahli tafsir. Anas bin Malik yang melok tahu nyuwito Kanjeng Nabi bertahun-tahun. Abu Hurairah yang namanya sendiri itu Abdurrahman tapi sudah orang lupa dengan namanya, yang teringat hanya kunyah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah bapaknya kucing cilik. Mergo Abu Hurairah itu tinggalnya di masjid, kancane kucing, senengane kucing. Dijuluki Kanjeng Nabi Abu Hurairah. Iki tokoh-tokoh besar. Sumbernya hadis ini. Min tulukin katsiratin saking pira-pira dalan katsiratin sing akeh. Biriwayatin mutanawwi'atin kelawan riwayat-riwayat sing bermacam-macam. Jadi biyen ulama itu ora kaya saiki kowe entuk hadis mok siji saka kiaimu siji iku tok wis ngertimu ya mok iku tok iku wae terus mbok pidato rono rene mergo dalile balihu anni walau ayah. Enggak ngerti hoyah walau ayah dalane wis ayat lah pokoke kono pidato rono rene. Ini sampai mintulukin kasiro. Berarti nek kok kene iki tekan kene kan Kanjeng Nabi. Nek kok kene ini tekan Kanjeng Nabi. Kene iku dalane pirang-pirang. Sing abad ke-21 iki sing tahu aku melok ngaji ku Syekh Yasin rahimahullah, Yasin Al-Fadani. Ngaji itu matan yang dibaca itu beberapa biji. Tapi sanadnya itu dari berbagai anu itu dikandakno kabeh. Sing suwi iku. Aku tahu krungu hadis iki saka guruku iki. Gurune iki saka gurune saka sahabat. Lah aku ya krungu saka guruku sitok neh iki. Kok gurune kok sahabat liyane. Sampai 4 dalan. Nanti ketemu 4 sahabat kabeh saka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang akan diberitahukan oleh beliau Imam Nawawi ini dari berbagai macam jalan. Sirah riwayat mutanawi'ah, sing kene ana tambahane iki, sing kene ana ini, sing kene kurang iki, tapi secara keseluruhan, secara prinsip semuanya sama pengertiannya. Redaksinya berbagai macam. Itu riwayat mutanawi'ah. Jadi saya meriwayatkan itu dari sahabat-sahabat tokoh-tokoh besar ini dari berbagai jalan dengan riwayat yang macam-macam. Anna Rasulullah satuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Rasul man hafidha ala ummati. Sapaning wong sing ngreksa ya man. Ngreksa ini yang paling enteng dimaknani apal. Paling enteng. Apa sing apal? Sing paling berat orang yang tidak hanya apal ngerti maknanya tapi mengamalkan isi-isinya. Man hafidha ala ummati, sapa wonge sing njaga ngreksa ala ummati ing atase umat ingsun arba'ina hadisan ing 40 apane hadisan hadise min amri diniha saking urusan agamane umat ba'atsahu mongko membangkitkan nangekke sapa hu ing man hafidha sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamat ana ing dina kiamat fi zumratil fuqaha'i
ing dalem rombongane ahli-ahli fikih wal ulama ilan ulama-ulama. Engko bareng apa Sayyidina Ali, bareng Imam Malik, bareng Imam Syafi'i, bareng Imam Ahmad, bareng Imam Abu Hanifah ya, di sana. Wa fi riwayatin, karena tadi banyak riwayat. Wa fi riwayatin lan niku kesebut ana ing riwayat lain. Ba'atsahullah nangekno hu ing man hafidha sapa Allah Gusti Allah faqihan sebagai ahli fikih aliman sing alim. Padahal nalika urip blas ora ngalim ora apa. Tapi kalau dia menjaga 40 hadis maka nanti ditangekno ke kubur itu wah kaya kiai ulama. Wa fi riwayati Abi Darda lan iku kesebut ana ing riwayate Abi Darda karena Abi Darda termasuk sumber tadi ya. Samping Mu'ad bin Jabal ada Abi Darda. Riwayate Abu Darda kayak tanda kutip wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Menurut riwayat Abu Darda man hafidha ala ummati arba'ina hadisan ba'atsallahu yaumal qiyamah wa kuntu lahu yaumal qiyamati syafi'an wa syahidan. Lan ana sapa panjenengane ingsun Kanjeng Rasul lahu marang man hafidha mau yaumal qiyamati ana ing dina kiamat ana iku syafi'an wong sing nyafaati wa syahidan lan nyekseni. Saya niki umatku tenan iki menika umat kula menika kula syafaati. Ini matur. Nanti di sana syafaati mek Kanjeng Rasul. Wa fi riwayat Ibnu Mas'udin wong Imam Nawawi kaya ulama-ulama dhisik-dhisik itu betul-betul tuntas kalau ilmu itu ya, dari sana dari sini ngerti kabeh. Ing dalam riwayat Abdullah bin Mas'ud qila lahu siapa orang hafidho ala ummati arba'ina hadisan qila lahu mongko diucapake lahu marang man hafidho udkhul mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi pira-pira lawange swarga sikta ing karep sira. Jadi menurut riwayat Ibnu Mas'ud Kanjeng Rasul ngendika sapa wonge sing njaga 40 hadis engko didhawuhi ning kono kono mlebu swarga iku lawang dia sing gak karepmu. Wa fi riwayat Ibnu Umar an ing dalem iku ing dalem riwayat Abdullah bin Umar man hafidha ala ummati arba'ina hadisan kutiba dicatet ya man hafidha fi zumratil ulama ing dalem kelompoke para wong alim wa khusyira lan digiring ya man hafidha fi zumratis syuhada ing dalem rombongane para wong-wong sing mati syahid ya. Itu berbagai hadis tentang orang yang hafal 40 hadis. Mulanya lalu banyak ulama-ulama yang bikin 40 hadis. Termasuk diantaranya Imam Nawawi. Dengan cara pemilihan yang berbeda-beda. Ono wong sing milih 40 hadis khusus soal zuhud, 40 tentang syariat, 40 tentang tasawuf, akhlak. Imam Nawawi mempunyai kriteria sendiri, 40 yang paling induk. Ya. Tapi wattafaqal hufal lan sepakat sapa ahli-ahli hadis ning Indonesia iki angger ya, pokoke janji hafal ya hafidho, wong sing hafal ya hufat. Nek wong siji ya hafid, terus dienggo wong sing hafal Quran. Mulane ana jamiatul qurra wal hufat. Nah iku nek ning gone Arab kono ya bingungi wong Arab ya bingung. Wong hufat iku wis kadung dadi tetengere wong-wong sing hafal hadis, ribuan hadis, ahli hadis. Bukan untuk yang hafal Quran. Hafal Quran itu hamilul Quran. Jamaah hamalatul Quran. Iku sing bener ngono kuwi. Kanggo hadis hufal. Nek ngono ya gak diwawahi ngantos saiki. Mestinya jamiatul qurra wal hufat diganti jamiatul qurra wal hamalah. Ono diganti. Saiki mah ditambahi bil ghaib bareng. Bil ghaib iku penampakan ya. Apa bil ghaib mergo ndelok sitoke kok binadzar, sitoke maca Quran mbek ngliyate, sitoke orang ini. Kok gak bil khibdi ngono. Ahli-ahli hadis sepakat ala annahu hadisun dhaif. Ala annahu sedune hadis iku mau man hafidha mau iku hadisun dhaif, hadis sing dhaif. Hadis sing dhaif. Hadis dhaif itu adalah hadis di mana salah satu rawi sanadnya itu ada yang dhaif. Bukan matannya, bukan teksnya hadis. Kadang-kadang wong itu salah paham, dikiranya dhaif itu hadisnya itu sendiri. Redaksi hadisnya itu yang dhaif.
dhaif itu karena ada kedhaifan dalam mata rantai hadis itu. Kan hadis ini datang ke kita ini melalui banyak, kamu dari gurumu, gurumu dari gurunya, gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, terus sampai Imam Nawawi, Nawawi sampai ke gurunya, gurunya, terus karena jarak antara kita dengan Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam ini sudah 15 abad, jauh. Makanya itu para ahli-ahli hadis seperti Imam Bukhari, Imam Muslim itu membuat aturan yang boleh saya terima hadisnya itu adalah hadis yang dari orang yang memenuhi persyaratan-persyaratan ini. Wah, itu paling berat. Persyaratan-persyaratannya itu adalah Imam Bukhari. Karena itu banyak hadis-hadis yang tidak dari Imam Bukhari yang menggunakan kriteria-kriteria Imam Bukhari mengatakan hadis ini sahih ala syarti al-Bukhari. Sesuai dengan persyaratan Imam Bukhari. Persyaratan Imam Bukhari ketat sekali. Untuk menerima hadis ini, beliau pernah berkilo-kilometer datang karena mendengar ada orang yang punya hadis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jalan kaki beliau untuk mendapatkan hadis itu. Ini kayak buka apa jenenge Fathul Bari, kadang buka Sahih Bukhari, Jawahirul Bukhari, kadang-kadang malah mau Riyadhus Shalihin, malah mau Arba'in Nawawi blok-blokan. Untuk mendapatkan hadis satu ini, Imam Bukhari jalan berkilometer, puluhan kilometer. Sampai di tempat itu, ya beliau bertanya kepada orang situ, sapa sing jenenge Fulan bin Fulan. Yaitu yang didengar Imam Bukhari mempunyai hadis. Endi? Omae Fulan bin Fulan. Itu orangnya. Ditunjuk itu orangnya yang punya hadis. Pas mau didekati, wong iku idu ke arah kiblat. Balik cengkelak. Jalan sudah puluhan kilometer balik, enggak jadi menemui orang itu. Wis aku ora bakal percaya mek wong itu. Ambek kiblat ora ngurmati. Suatu ketika ketemu lagi ada orang yang katanya punya hadis diparani pakai dolanan manuk Joro. Nah, wis ora ngandel aku. Dolanan, apa meneh kok dolanan gaple. Dolanan manuk Joro, nah ora. Oh iki wis ora iso njaga hadis. Itu ketat sekali. Yang diterima oleh Imam Bukhari itu hanya orang yang memang sudah terseleksi melalui kategori-kategori yang ketat sekali. Oh, disebut sikoh. Karena itu hadis-hadis Imam Bukhari disebutkan yang paling sahih. Bahkan as-sahihul kutub ba'dal Quran. Kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'anul Karim. Kalau Al-Qur'anul Karim mutawatir, bukan hanya satu orang, dua orang, tiga orang, satu generasi ke generasi menjaga itu keaslian Al-Qur'an sampai sekarang. Makanya ahli pusaka dunia menyatakan satu-satunya kitab yang paling otentik di dunia ya Al-Qur'anul Karim, karena dijaga oleh generasi ke generasi, bukan orang per orang, bukan rombongan per rombongan. Ya. Jadi hadis dhaif itu karena itu tadi, yang menceritakan ini tidak ditampa. Kalau ahli-ahli hadis ini tidak bisa diterima. Orang ki lalinan kok. Ya nek tembunge ngene, tembunge liya. Ana sing lho iki orang hormati ini kiblat kaman. Jadi orang itu dicireni, makanya ada ilmu rijalul hadis. Jalul hadis itu ada orang-orang yang meriwayatkan hadis ini. Biografinya ada semua. Jadi setiap ahli-ahli hadis yang mau mengambil hadis tahu, oh ini pernah ini pernah ini. Ini blacklist misalnya. Ini dhaif. Lainnya memenuhi syarat semua, ada satu di tengah misalnya yang tidak memenuhi syarat, ya sudah. Dianggap dhaif. Paling banter ya hasan, tidak sampai sahih. Itu ketatnya begitu. Nah, para ahli hadis itu menemui semua yang meskipun banyak tadi itu, riwayatnya banyak, jalannya banyak, tapi tetap ada orang-orang yang dicireni tadi itu. Dia termasuk orang yang dhaif. Maka hadis itu disepakati sebagai hadis dhaif. Wa ing kasurat lan senajan akeh apa turukuhu dalan-dalane hadis mau. Meskipun banyak, tapi kalau ada yang dicireni tadi itu, ya tetap aja disebut dhaif. Waqad sannafal ulama, lan yakti teman-teman nganggit menyusun sapa al ulama para orang alim radhiyallahu anhum fi hadzal babi ing dalam iki bab ma la yuhsa. Ing kitab ing barang la yuhsa sing ora iso diitung saking akeh minal musannafati saking karangan-karangan, susunan-susunan, anggitan-anggitan. Dalam bab ini karena meskipun hadis itu disebut hadis dhaif, tetap saja banyak orang yang membuat kitab-kitab menyusun sing
semuanya 40 hadis arba'in iki seperti Imam Nawawi sekarang. Fa awwaluman mongko utahi kawitane wong alim tuhu. Wong pinter iku bicaranya barang iku ya arif sekali. Fa awwaluman alim tuhu utawi kawitane wong alim tu sing ngerti sapa ingsun ku ing man. Tak ngerteni sonnafa ingkang nganggit ingkang nyusun fihi ing dalem bab iki, hadal bab maksude 40 hadis iki. Iku Abdullah ibn al-Mubarak. Itu kan yang saya tahu, orang pertama yang saya tahu ini penting. Kadang-kadang orang itu enggak teliti. Orang yang pertama itu ya Abdullah bin Mubarak. Ternyata ada orang sumber lain yang mengatakan, enggak, sebelum ini ada lagi ini. Tapi kalau ini tidak bisa dibantah. Awaluman alim itu yang saya tahu, yang pertama itu adalah Abdullah ibn Mubarak. Lah nek iki, aku gak roh kok. Tidak roh ya Abdullah. Dan antara yang pinter mbek ora kan ketok geneman itu. Oh enggak ada. Wong bodoh kan selalu enggak ada. Tapi kalau orang pinter mengatakan, setahu saya tidak ada. Maka bisa saja ada tapi saya tidak tahu. Gitu. Yang saya ketahui pertama kali orang yang menyusun kitab mengambil 40 hadis itu Abdullah ibn Mubarak. Summa kemudian mongko keri-keri Muhammad bin Aslam At-Tusi Al-Alim Rabbani, ahli Sufyan. Al-Alim Rabbani sing ngalim ahli ketuhanan. Muhammad bin Aslam ini orang sufi. Sumal Hasan bin Sufyan An-Nasai. Anjir orang terkenal itu Al Hasan bin Sufyan An-Nasai. An-Nasai itu sesudah Abdullah bin Mubarak. Wa Abu Bakrin Al-Ajurri. Wa Abu Bakrin Muhammad bin Ibrahim Al-Asfahani. Asfahani ini negeri terkenal dulu, sekarang daerah Iran. Wa Daruqutni, Imam Daruqutni, wal Hakim lan Imam Hakim yang punya Mustadrak. Wa Abu Nuaim, wa Abu Abdurrahman As-Sulami, wa Abu Sa'idin Al-Malini, wa Abu Usman As-Sabuni, wa Abdullah bin Muhammad Al-Ansari, wa Abu Bakrin Al-Baihaqi, wa khalaiku lan wong-wong alim la yukhsauna kang ora iso diitung ya khalaik minal mutaqaddimin. Khalaik itu jamae makhluk. Banyak orang-orang ulama-ulama dulu itu menyebut manusia itu makhluk, yang lain enggak direken makhluk. Minal mutaqaddimin saking ulama-ulama sing dhisik-dhisik wal mutaakhirin lan sing akhir-akhir. Beliau mulai tertarik meskipun itu hadis-hadis yang tadi menyebutkan tentang man hafidho tadi disebut dhaif. Tapi beliau tertarik karena banyak ulama-ulama besar seperti Abdullah bin Mubarak sampai Imam Hakim segala macam pada bikin itu 40 hadis itu. Mulane terus waqat istakhartu. Monggo teman-teman istikharah sapa ingsun. Istikharah itu sembahyang untuk minta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Fi jami'i arba'ina hadisan ing dalam sekabehane 40 hadisan apane hadise iktidaan krana anut mengikuti jejak biha ulail a'immati lawan mengkono-mengkono pemimpin-pemimpin al-a'lami sing cerdik cendekiawan sing do pinter-pinter mau mulai Abdullah bin Mubarak segala macam. Saya akan mengikuti mereka orang-orang yang hebat itu wa khufadil islami lan para ahli-ahli hadis dalam Islam. Waqad ittafaqalan teman-teman sepakat sapa al ulama para wong alim ala jawazil amal ing atase diperkenankannya mengamalkan bil hadis dhaif kelawan hadis dhaif fi fadhailil a'mali ing dalem keutamaan-keutamaane ngamal. Ini yang banyak orang yang tidak tahu. Pokoke dhaif ditolak. Ana wong muni ngene-ngene takoki hadise apa? Hadise sahih apa dhaif? Dhaif ditolak. Padahal sudah merupakan kesepakatannya ulama termasuk ulama-ulama hadis bahwa hadis dhaif itu bisa digunakan untuk fadhailul a'mal. Jadi nek kowe nganjurno wong supaya melakukan amaliah-amaliah yang baik terus kamu memperkuatnya dengan dalil hadis dhaif itu boleh. Yang tidak boleh hadis dhaif untuk menentukan hukum. Tidak boleh. Menentukan hukum halal, haram tidak boleh. Tapi kalau untuk amaliah-amaliah yang utama itu boleh. Kayak ngene iki kan amal sing baik ngapalno hadise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam 40 kan apik. Nah, jadi nek fadhailul amal kayak ngene iki hadis dhaif bisa digunakan. Iku kesepakatannya ulama.
Ora kesepakatane mubalek. Wa ma'ahadza meskipun demikian wa ma'ahadza sartane iki falaisa iktimadi mongko ora ana apa iktimadi. Oh ngati-ngatine Imam Nawawi. Falaisa iktimadi mongko ora ana apa tetanggenan ingsun sandaranku ala hadza hadis sing atase iki hadis. Bal ala qaulihi maksudnya hadal hadis itu hadis man hafidho iku mau arba'ina. Lah terus pun sing pundi bal ala qaulihi balik ing atase dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fil ahaditsis sahihati ing dalam hadis-hadis sing sahih yaiku liyuballigha syahidu minkumul ghaib. Dawuh Kanjeng Nabi iki hadis sahih iki sing tak cekeli. Liyuballigha syahidu supaya nyampekno sapa wong sing nyekseni minkum saing sira kabeh berarti ora sahabat-sahabat nyampekno al-ghaiba ing sing ora hadir sing ora nyekseni. Wa qaulihi lan dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam naddarallahu mencorongake sapa Allah. Jadi bersinar-sinar mukanya. Sapa Allah Gusti Allah imra'an ing wong sami'a sing mireng ya imra'an maqalati ing dawuh ingsun fawa'a mongko madai sapa imra'an madai ku diapalno. Diwadahi ning gone ramnya kepalanya. Jadi dihafalno. Ha ing makolati. Fa'adha mongko nyampekno ketika diperlukan dia bisa mengeluarkan itu yang dihafalkan itu. Fa'adha mongko nekake sapa umruun ha ing makolati kama sami'aha kaya nalika krungu sapa imra'an ha ing makolati. No? Jadi sebetulnya saya itu memang pengen mengikuti jejaknya para ulama-ulama besar seperti Abdullah bin Mubarak, Muhammad bin Aslam, Al-Ajuri, Al-Hakim, An-Nasai, barang itu yang bikin 40 kumpulan 40 hadis. Ya. Karena menurut kesepakatannya ulama kan untuk amal baik itu dhaif tidak apa-apa. Di samping itu yang saya jadikan pedoman bukan hadis itu. Saya bikin 40 ini yang saya pakai bukan itu. Tapi hadis sahih dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan liyuballighus syahid minkumul ghaib. Saya akan menyampaikan hadis dari yang syahid, yang mendengarkan langsung itu syahid, disampaikan kepada orang yang tidak dengarkan. Ada hadis lagi yang juga sahih, Allah akan membuat orang bersinar-sinar kalau orang itu mendengar dawuhku, sabdaku, dihafal dan nanti dia sampaikan persis seperti yang dia dengar. Jadi nanti jangan heran kalau ada sahabat Abu Hurairah, sahabat Ibnu Umar, sahabat Ali, sahabat-sahabat itu pada mencorong kabeh karena beliau-beliau itu mendengar dari Rasulullah, diwadahi, dihafalkan dan disampaikan sampai kita dengar semua. Bundel. Summa minal ulama, mongko keri-keri iku termasuk para alim, man utai ulama, jama'al arba'ina kang ngumpulake ya man al arba'ina ing 40 fi usuluddin. Ing dalem pokok-pokok agama. Ada yang milih hadis Kanjeng Nabi 40 khusus satu topik yaitu usuluddin. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil furu'. Justru 40 hadisnya Kanjeng Nabi yang membicarakan mengenai cabang-cabangnya agama, bukan usul, bukan pokok agama tapi cabang-cabangnya agama. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil jihad. 40 hadis di sini bab jihad tok. Wah iku dikecekelan wong-wong sing jihadin iku. Wa ba'duhum fi zuhdi. Sebagian ulama mengumpulkan 40 hadis khusus zuhud. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil adab ing dalam adab, ing dalam etika budaya. Wa ba'duhum lan sebagian ulama fil khutab ing dalam khutbah. Karena ada khutbah-khutbah Kanjeng Rasul dikumpul 40 terus dibikin buku khusus 40 khutbahnya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada juga. Wa kullu hautai sekabehane mau mulai usuluddin ngantek khutbah-khutbah mau sekabehane mau iku maqasidu sholihatun merupakan maksud-maksud sing bagus radhiyallahu an qasidiha sing ridho sapa Allah an qasidiha saking priagung-priagung sing duwe maksud maqasid sholihah mau. Waqat itu dan jenengan siambak seperti waqat itu lan teman-teman ningali sapa ingsun berpendapat sapa ingsun jam'a arba'ina ing ngumpulake 40 ahamma min hadza sing luwih penting min hadza kulli saking iki kabeh. Beliau itu menghargai yang lain dengan mengatakan ini semua adalah maksud yang baik. Oh, bicarakan usuluddin ya baik.
cabang-cabang agama ya baik, soal jihad ya baik lah. Baik semua lah. Gusti Allah mesti ridho dengan mereka-mereka itu semua karena milih hadis-hadis Kanjeng Rasul yang baik-baik itu maksudnya. Tapi saya berpendapat akan mengumpulkan 40 yang lebih penting dari itu semua. Jadi ya, dihargai, tapi nek dibanding dengan punya beliau lebih penting. Aham min hadza kulli. Lebih penting dari semua itu. Wahia utawi arba'in yang saya kumpulkan iku arba'una hadisan 40 apane hadisan-hadise mustamilatan sing mengku ala mengandung ala jami'i dzalika ing atase kabehane mengkono kabeh jihad ya ana usuluddin ya ana furuuddin ya ana zuhud ya ana adab ya ana itu ana kabeh mulane lebih penting wa kullu haditsin minha lan masing-masing hadis minha saking 40 sing tak kumpulno iki arbaun iku qaidatun azimah merupakan kaidah yang agung min qawaidid dini saking kaidah agama pondasi agama semua hadis yang saya pilih adalah yang pokok-pokok qad wasafahu kang teman-teman nyipati kulo hadisin sapa al ulama bi anna madarul Islam kelawan tuhune ubengane Islam iku alaihi ing atase poros kulo hadisin ini satu hadis ini mempunyai dampak ini menjadi porosnya agama Islam ini. Nanti misalnya contohnya hadis soal niat, itu meliputi segala macam. Wudu ono niate, sembahyang ono niate, poso ono niate, kajian nuwun. Satu hadis tapi luar biasa. Au huwa nisful Islam. Kalau tidak seluruh Islam, minimal huwa nisful Islam. Wa utai kullu hadisin yang saya pilih dalam 40 hadis ini, iku nisful Islam, setengah Islam, separuhnya Islam. Kalau tidak separuhnya, sulusuhu, sepertelone Islam. Au nahwu dzaliku utawa sepadane mengkono-mengkono, madarul Islam, nisful Islam, sulusuhu mau. Summa altazimu kono tepake sapa ingsun fi hadil arba'ina ing dalem iki 40. Au takuna sahihatan wa mu'dhamuha, rumma altazim netepi hadil arba'in atau ono ya hadil arba'in sahihatan, sahih. Wa mu'dhamuha jadi tidak ora trimo yang dipilih itu hadis-hadis induk, hadis-hadis pokok, tapi juga semuanya itu hadis sahih. Wa mu'dhamuha, jadi nek nggo dalil was valid banget, ora ono sing bantah. Dalil hadis sahih. Malah wa mu'dhamuha sebagian besar hadis-hadis arba'in iku fi sahihail Bukhari wa Muslimin. Ing dalam sahih lorone Bukhari lan Muslim. Top pokoke. Ora terima hadis sahih. Bahkan kebanyakan dari Imam Bukhari Muslim. Wa adkuruha lan nutur sapa ingsun ing arba'ina hadisan mahdzufatal asanid ing dibuangi sanate. Biasanya ahli-ahli hadis itu ada an anis sahabah anin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di mata rantainya disebutkan semua. Dan nek mulai Imam Nawawi kan wah panjang sekali itu. Terus kowe ora sida ngapalno hadis, ngapalno iku tok ae. Mulane kebijaksanaan beliau wa adzkuruha mahdzufatal asanid dibuangi semua sanad-sanadnya itu. Nah, kita percaya saja pada Imam Nawawi. Karena beliau dengan niat baik liyashula hifdzuha, supaya gampang apa hifdzuha ngapalno 40 mau. Kalau begitu apal wa ya umul intifa. Jadi sumrambah merata apa al intifa'u ngalap manfaat biya kelawan hadis-hadis 40 mau insyaallah taala. Summa utbi'uha mongko keri-keri ngetutake ingsun ing hadis 40 mau bibad bin kelawan satu bab fi dhabti khafi al-Fatihah fi dhabti khafi al-Fatihah ing dalem ngepasake samare lafat-lafate. Maksudnya nanti itu ada di sana itu bab keterangan tentang ini lafat yang sulit-sulit itu akan diberi keterangan oleh beliau gitu. Jadi dalam hadis itu ada lafat yang sulit akan dijelaskan oleh beliau dalam bab tertentu. Wa yang bagilan prayoga likulli raghibin kedue saben-saben wong sing demen fil akhirat ing dalam akhirat apa ayak rifa yen to ngawruhi ya kullu raghibin hadil ahaditsa ing iki hadis sing 40. Hadis 40 ini perlu sekali orang yang ingin bahagia di akhirat mengetahui hadis-hadis ini. Kenapa? Limas tamalat alaihi. Karena mengkune hadis-hadis iki alaihi ing atase ma bayane ma minal muhimmati nyatane hal-hal yang penting wahtawat alaihi lan mengku ya hadil ahadis alaihi ing atase ma bayane minat tambihi nyatane tambah
peringatan ala jami'i taati ngatasé sekabehane ketaatan-ketaatan. Ora mok salat tok, akeh ketaatan-ketaatan. Wa dzalika utahe mengkono mau iku zahirun, cetha, jelas liman tadabbarahu tumraping wong sing angen-angen ya man. Hu ing zalik wa 'alallahi lan ing atase Gusti Allah iktimadi utawi tetanggenan ingsun, sandaran ingsun, wa ilaihi lan marang Gusti Allah dhewe tafwidi utawi pasrah ingsun, wastinadi lan ya sandaran ingsun, walahu lan iku kagungane Gusti Allah, alhamdulillah sekali puji, wan nikmatu lan kenikmatan, bi kelawan Gusti Allah, at-taufiq utawi pitulungan, wal ismatu lan perlindungan. Al hadisul awal wallahu alam.